Shwmai, a chroeso I fideo cyntaf allan o ddau a effaith y Undeb Ewropeaidd a Deddfu. Mae'r gwybodaeth yma yn gywir I orau ffynobod ym mis Ebrill 2020. Mae'r gwybodaeth yn ddilys I fynwleb Safon Uwch y Gyfraith, lle mae rhaid I chi astudio effaith gyfreithiau yr Undeb Ewropeaidd a gyfreithiau Cymru a Lloegr. Tra bod y wlad mewn adeg o symud I ffwrdd o Undeb Ewropeaidd, mae y wlad yn cadw at y cytundeb ymadael Brexit, ac mae dal rhaid I Deyrnas Unedig ddilyn y gyfraith Ewropeaidd, ac mae effeithiau blaenorol cyfraith y Undeb Ewropeaidd yn effeithio agweddau o'n bywydau fel dinasyddion y Deyrnas Unedig. I ddechrau fideo yma, hoffwn I edrych ar darddiad dyddyfiant yr Undeb Ewropeaidd, a ffurf bresennol yr Undeb. Cafodd y Undeb Ewropeaidd ei sefydlu ar ôl ail ryfel y byd. Oherwydd canlyniadau ofnadwy i'r rhyfel a wledydd Ewrop, roedd symudiad i'r gynorthwyo gyda awlunio cyfforol a cyllidol. Pobl oedd wedi rhoi cyfraniad sylweddol I adeiladu'r gymuned hon, yn cynnwys Iosef Bech, Winston Churchill, Nicole Fontaine a Robert Schumann. Prif nodau trafodaethau cyntaf oedd hybu datblygu'r economaidd i'r aelodau a gwella safonau byw y dinasyddion. Gynnwys polisiau amgylcheddol a chymdeithasol, roedd trafodaethau hefyd a greu undeb cyllidol a gwleidyddol, gyda potensial o grŵp o wledydd beth rydyn ni'n galw uwch genedl yn sefydlu ei deddfau hunain. Dechreuodd y gymuned glo a dir Ewrop ym 1951 gyda 6 aelod. Grŵp o enw Benelux, sef Gwlad Belg, y Iseldiroedd a Luxembourg, a Almaen, Ffrainc a Eidal. Purpose y gymuned oedd casglu adnoddau glo a dir pob gwlad I rannu mewn modd teg. Cafodd y gymuned ei hymuno a gymuned economaidd Ewrop a gymuned egni atomaidd Ewrop neu Euratom, cyn newid i'r gymuned Ewropeaidd. Cafodd yr Undeb Ewropeaidd ei ffurfio yn 1993 yn cymysgu y tair cymuned gyda pholisi tramor cyffredin a chydweithio yn materion troseddol. Fel rydych chi'n gallu gweld, ymunodd y Deyrnas Unedig yn 1973, ond yn y llun mae'r gwlad yn coch. Ac eithrio unrhyw un sydd wedi byw fel hermit dros y cwpl o flynyddoedd diwetha, mae'r Deyrnas Unedig wedi tanio ethegol hanner cant, ac mae'r Deyrnas Unedig yn y broses o adael yr Undeb Ewropeaidd. Mae'r sefyllfa wedi arwain gyfres o portmanteau eraill, fel Brexit, y posibilrwydd I Ffrainc yn gadael, ac Italif, y syniad o Eidal yn gadael yr Undeb Ewropeaidd. Fel canlyniad, dyma cyfnod eitha ansefydlog i'r Undeb Ewropeaidd. Rydyn ni wedi edrych ar darddiad yr Undeb Ewropeaidd. Nawr mae'n bwysig I edrych ar sefydliadau yr Undeb Ewropeaidd. Y prif bedwar sefydliad rydyn ni yn fynd I edrych ar yw y Comisiwn, y Gyngor, Senedd Ewrop a llys cyfiawnder y Undeb Ewropeaidd. Prif goff y gweithrediaeth yw'r Comisiwn, sy'n cael ei arwain gan 27 o gomisiynwyr sydd wedi cael ei apwyntio am gyfnod 5 mlynedd. Achos mae Comisiwn yn cynrychioli diddordebau'r Undeb Ewropeaidd, mae'n bwysig bod y comisiynwyr yn annibynnol. Mae'r Comisiwn yn awgrymu a drafftio deddfwriaeth yr Undeb Ewropeaidd, yn ogystal â thrafod cyllid blynyddol a negodi cytundebau masnachol. Fel rydw I wedi codi yn y fideo egwyddorion cyfansoddiadol, mae'n bwysig bod y gweithrediaeth yn gorfodi y gyfraith. Felly mae'n bwysig hefyd bod y Comisiwn yn sicrhau bod pob gwlad sy'n aelod o'r Undeb Ewropeaidd yn cadw at gyfraith yr Undeb Ewropeaidd. I roi enghraifft o hwn, yn yr achos re-tachograph CC Commission yn UK 1979, methodd y Deyrnas Unedig cadw gyfraith yr Undeb Ewropeaidd a gwmnïau yn defnyddio peiriannau pwyso a gebydau HGV, felly roedd cosb ariannol yn neb yn y Deyrnas Unedig. Dyma enghraifft sy'n dangos pwy'r y Comisiwn pam mae'n bwysig bod aelodau gladwriaethau yn dilyn cyfraith yr Undeb Ewropeaidd. Fel arfer, rydyn ni'n galw cyngor yr Undeb Ewropeaidd just y gyngor.
Y gyngor yw y prif gorff penderfynu a deddfu sy'n cynrychioli diddordebau y gwledydd aelod unigol. Oherwydd ei rôl pwysig, mae'n cael ei weld fel y sefydliad gyda mwyaf pŵer. Mae gyngor yn mabwysiadu deddfwriaeth yr Undeb Ewropeaidd yn seiliedig a awgrymiadau gan y Comisiwn ac ar ôl cynhori'r Senedd. Ond byddwch yn ofalus pan rydych chi'n ymchwilio gyngor. Mae hefyd sefydliad o'r enw Cyngor Europe neu The Council of Europe. Mae hon yn sefydliad wahanol sydd yn creu Confensiwn Ewropeaidd a hawliau dynol, felly byddwch yn ofalus. Y trydydd corff yw'r Senedd, sy'n ymarfer rôl ymgynghorol dros y Comisiwn. Mae bob aelod y Senedd yn cael ei hetholi pob 5 mlynedd mewn etholiadau ar draws Ewrop. Fel Senedd, mae'n gallu rhoi fito i apwyntiad y Comisiwn a chael gwared o'r Comisiwn i gyd. I dracio penderfyniadau seneddol, mae Senedd yn darparu adroddiad i'r Cyngor tair gwaith y flwyddyn. Mae llys cyfiawnder Undeb Ewropeaidd yn Luxembourg. A'i prif swydd yw goruchwylio defnydd cyfraith yr Undeb Ewropeaidd. Mae y sefydliad yn llys cyfansoddiadol yn darparu dehongliadau swyddogol i gyfraith Ewropeaidd. Mae 2 lys, y llys cyfiawnder a llys gyffredinol. Yn y llys cyfiawnder, mae 27 o fanwyr sy'n cael eu cynorthwyo gan 11 adfocad cyffredinol. Mae llys cyfiawnder yn ffocysu a achosion mawr a prif gytuniadau. Yn y llys cyffredinol, mae 54 o fanwyr sy'n ffocysu a gweddill y gwaith, ac yn edrych ar atebolrwydd cytundebol yr Undeb. Gyda llaw, mewn dogfennau sydd wedi cael ei ysgrifennu cyn 2009, byddwch chi'n ffindio term ECJ neu European Court of Justice. Mae'r term hwn yn anghywir ers 2009, felly defnyddiwch llys cyfiawnder yr Undeb Ewropeaidd yn ei le. Diolch yn fawr am wrando, a dwi'n gobeithio lanloeth y fideo a deddfwriaeth Ewropeaidd cyn bo hir.